Kalau badan lagi agak enak banget ini, Pok. Saya udah berapa hari ini. Bang, apa emangnya, Bang? Beli kerokin. Kerokin mah udah. Minum. Obat, Bang. Ah, lagi obat, segala macam obat udah. Iya, apa lagi musim kali ya? Iya, segala tumbuh-tumbuhan udah kita minum, roman yang kita makan. Tumbuhan kali ya, obat-obatan. Iya, segala rumput gajah, segerus. Iya. Iya, obat kan itu mah. Lah kali aja sembuh gitu roman-romannya. Malah iya. Iya, segala rumput gajah, rumput teki udah saya telan udah. Apa sih kan kelihatan sakit ya nanya? Wan, udah berapa hari ini roman lagi lemes aja badan ini. Iya. Iya. Itu ada emaknya gitu yang ngomong gitu. Ada anak saya mah sama emaknya lagi ngomong mulu. Lah, saya mah kan lagi bingung aja ini. Bapaknya sakit ya, emaknya. Iya. Ngomong ya. Sama kita pengangguran ini roman lagi sakit Iya, aja. yang penting kan bini kan usaha, Bang. Iya, ini mau usaha dah. Sekarang, Bang, penting buat makan alhamdulillah, Bang. Iya, iya, kadang mah ya. Iya, hendak kalau harta mata ya.